Nijangkar bianglong jirikindeng pen mukoy lumadak at waralong pang tek-tek-tek ititang abang arpum kilongpon. Kalitang lunse pilunse po atumaphan panong pipongsi jakhong ipai kri hini arni dipu langkung habe Memorial Tan Holalong Vol Music Day pamanponji. Koilamati Dhuniram Intiarong pen KEECCEM Dr. Tuliram Romhangapan Kachuru. Students and Youth for Justice atumpen Pirangkia Maikangni. Borjan BJP Mondol Committee pen Guru Purnima Arani Katalondun. Birta ke rado anaphan kardom pajelo kardom non birta than jebang sami ojang terangpi non arju itha birtang tonpen. Nijangkar bianglong jirikindeng police station ni parlo jirikindeng pen mukoilum kacheling at waralong jakhong ni pai krisi adap apor malom pang tek the inut kititang abang arpum kelongpon. Adap apor malom radatum towar kacheling atum pen si tekpon longlo. Lapentong si pen jirikindeng raikom saiki atum aphan birta pisi raikom saiki atum adimaklong anpalidung si kititang abang arpum ceparideng ponlo. Birta kiri bom ahuran ki kititang abang arpum aphan pang tekpon tek telang. Lapen kupi uson pentong apran ke damlo ni patini pon tek telang pusi usi horenti mong pen. Unknown male dead body nanta pang tek telang kuna sorba pia khai mata non si in kuri bom nana to. Inte sarla so that body comment you can see dola. To dapat dapsin itum birta long pen bang phidlo la sino nako munit tak te boktorai tom na birta bom lo je mane ka chini bang 2 minute. Non itum ko son speak ke thima mara ko son ma ba ke non itum in kuri bom la. So that body bank to dapat dapsi diltum sampai khobor long lo. Polis tum sampai pu dagadi mo sido pu arjlong pen diltum sampai bang lo la pen non ke dag dobom ke dotum an sampai so that body kan konata rong sorone ko mat pi ne chini ne. Sinon se la polisum se inquiry and bom la. Kalitang lunse pilunse po lapen lun ke tok lapen kitip ke theng atuma phan panong pipongsi karbi artist forum atum pen chepatur pipongsi jakhong ni phai krihiniarni dangkung habe Memorial Town Holalong Vol Music Day paman ponji kedamtang vusi ni phai koira isiar ni si so mindara longki Vol Music Day talondun lo bonta karbi artist forum atum pen ki KEEC Foundation Day along kachirap kachetu dunang ko kajoksi la soarni ke talondun long lidetlo la sinon ke wangji jakhong ni phai krihini arnisi aliralon pen talon dun thupo ada por phai trok pen jai mek pangching ponpo la swalong aluhia man pen KEECCEM Dr. Tuliram Ronghang MP Amor Singh Disu EMs MSS penchenglok karbiarat kedo anta kache tudun pet Japan Karbi Artist Forum Maipu Katharson ing ti lapen kong chunbang Mongol rong piatumpen kachuning report. Nilitum World Music Day and sedel ating kan blote 21st June si World Day sa kanila Music Day. Orpit si tame nilitum sabu katora mana si da langkung habilong da Council Foundation Day Republikan amala so amala dari so hai masih nilitum agde da bang larnang kok masih uthot nilitum penap 12 July kan nilitum kok kontulo masih labang somen nilitum objektif mata kemang bang galalo je nilitum prang nilitum karbi lu mane tumo lai masa tabe nilitum dengan contribution do joram tisu Mongol Singh program Daniel Inti langsung tak Francis Rongpi ilitun lapen Joy Singh Rongpi nalitun Jini kan ami alam nikah alun tong la sepi baru tapi mate pekerjaan lekti teman palun dan non hejong itu malini tisuki kami ini masih jumesen alun sepi juga sih semua ini dan segala teman itu misi tributes mate cikimo dan segala ketok mate kabondalun sini ditunda kapre artis itu nak kenap palun bakso online lapen sontakan sih kami Bollywood belum ka penan itu legendary singers like isu Muhammad Rafi Lata Mangeshkar Bappi Lahiri
kasi pun hai alun ji si ada artist penan ni doji dak tu bang pu bang itu 27 bang doji si artist do posi aporda choji do posi ni tu jir bak se in artist bang la pen ni tu manteng ali chukala be Dr. Tuliram Honorable Chief Executive Members of Carbon Autonomous Council along with Chief Guest Chukai la pen guest of honor making the Chin Hon Honor Singh D'Souza Honorable MP6 ST Parliamentary Constituency la pen all elected chairman, deputy chairman and executive members la pen all MSCs, all board members la pen all MLAs and the secretaries dan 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 music ini dan bangku dan ansakan itu lepas suaranya benar ciptaan masih nak jalan musik mana kartu pun masih cuma pun ate itu lah kardi artis orang artis orang orang itu cini ni dah tahan lasikulah non itu Indian Idol Voice of India la ke palun ji pula aban alun singa alun se ke palun lo ilun teknologi de nasi pula sang tantan se itu je di tang dengan setame tindak penam contribution lo nasi pula kembali di ekonomi so la so kamangkan la pen isi bangala da tum artist isi platform ke narsal la da kilun tum la writers penam lo apa film him puno ki tip ke theng tu la so isi common platform second answer. So kemangkan saya itu lah. So World Music Day. Ini kona porpen. 30% of tentatively most probably 6 p.m. lang kami dito. Porpen kecil kami pusing. Kasanong 10 porting je. Tentang setama lah music ini hanya bangku tentang setama. Balang so sini dulu lah karbi artis orang panas porting masih itu nak cuci. Ladak kumani itu mesti planning tu. Ada normal itu panggalan. Non panggal itu lah local artisan sel. Naik kilo itu misal kerong pi, nanti macam Rubina kopi, lapan persenjit pancu, esli kathar, lapan lot itu prem terang, itu mungkin juti terang pi, monus terang, esli kathar. Mana kenal dia ladak dia mentaram kan itu kan masih itu. Pai local artisan masih itu priority mana preference. Lakhain ko rapor ni lip MEC constituency ke parlo Koilamati Havar Dhuniram Ingtiarong aba Hemachetayalong rong aratatum Chelangsi Phirang Kiamai Ingni Pongsi KAACCEM Dr. Tuliram Rong Hangapan Kachuro Pajirpon Kedamtangan ingkan anki opposition party long loksi dudunbom Bonta KAACCEM Dr. Tuliram Rong Hangpen Koilamati Dhuniram Ingtiarong aratapan JJM skimpen mesen ki junalang ahem tuntina long tapali etlong PMAY ja hem sutami longdun lo. Lasong si kapre kaching thorasai kedeng pon the kapot phirang kia maya longpen KAACCEM Dr. Tuliram Rong Hangapan kachuru pajirpon. Lapuson thaksi rongar lo kachileng atovar mate BBDC road pen inglong ki ikpi anglong kedamatovar mukak langsun an prabjin pen nang selam pivek tha pusi rongarata tumpen kachuning riponthu. Ani akai ko anone nitum rolling along party tunde pakonde seta alang itum rolling sarkar akan yenso plani to pan ason akera pipi laten ang thek long posi nilitumatumi ni phai nerkep arni sigehala bosali trawna rong eganing program along ni tum kiching ogdon long laten Ejep ogdon ke nitum ningarang piglo ateke ning jekang isi nitum kedam tangan ni an rolling sarkar long dudundi seta tumi ba pini pengkini tum ejep ogdon pemelo ateke alangli hitum sar Dr. Tuliram Rong Hang alangli kematha ke me penejo he ya kachingon penejo nitum pan ahoy di pinpen alang li pan budik tak pipi seta alang li nito pan
Nera minti arong adono humtin kiyun alang misen nitum kilong ke alang le den pen. Nas nitum ninji kam isi alang li kido sarkar BJP alang si nitum cipok pemilo. Nasi non nilitum rong pen aku kang itu kang tu kelalo BBC ruten Phong langsung rong alilo dat mindru dalong kenapa ke hapus ni tum rong di dinglan nasi bangso ali abang sini tum jasemet ali temasara pan juning ripadlo la pen ninge thei pen alang li pivek po pusini tum tuar cholang lo nasi pini ni tum ke cingru mame alam the kelahelo. Pini Hanjang Langso Press Club sa Hemalong Students and Youth for Justice Mate SYJ amay pu Rocky Tokbi lapen area sang huatumpen pirang kia may kang ni. Lasong si alang litumpen ke jongpon atengki BJP a party atum lapen la swalong kachirap dun non hejong mahang pathekpon swarlu asong atumpen karbiang longarlu MP Gorob Gogoi nangki humria puthak airset prungset ki khamkhe ki chokje busi alang litumpen akoy pipon. Pinpur me swateng jongsi BJP a party atum a phichiru ire liputi kanahok thetan jiang ringdu alang litumpen kachuning ripona tengki political ali aphan lok kilu kelom arara phan pamang huber nang nilu pusi alang litumpen pangdakpon kedamtang surihinia ningkan ASDC pen CPIML kacharwa sona temon ki puthot wanang nilu pusi chuning ri ponle thotlo bokojan pen Rajib Sonrong pi Karbilong ria birta kedamtang date 5 6 Labang 4-5 Karbiang long isi mengenai projek tomon nang kijab ya angring do nasi so puthak si nilitum pini nang litum la Hanjang Langso Press Club long ankibang balo nasi aprang si nili introduction si ping tu la nili Riar enar thu ke do bangke la ke SYJ General Secretary lo nili bangke President lo pen pu bangke VP lo la pen thu Daniel Rongpi alangli ke member Central Committee la pen kamini kiling pi alangli stame Central Committee lo member alangli bangke bari tok VP alangli bangke VP lo Central Committee lo lase nili tum kiwang bangke lalo dak tok jir pen tado la sinili ICC pen purhi pen si nali tumhan pachini po asi nomor silang tok do APCC President Gorob Gogoi Karbiang Long nangke humri ajoine Kongres la pen BJP ang bong lam thama kachipangjar theglong BJP asong atum Kongres aphan karbo ateng pulote khai hijan kacharbu angring karcharbo ji angring do lasi ing tonang ji lage nilitum asong pen kaipil kangtung athe kedamtang ilitum chitong nang lo 2000 an ingkang ahut ilitum chitong nang lo lase hala so hut ilitum ko anune Karbiang long ahemarit kivirna lapen penang an atum Puriarang bong kici kijang punon an setame cidunun un hosohut lason si do lasi laso atomon bang ke kiwan vede je fansi nilitum ahin pen non pen setame nilitum theglong rong alom lahai ka theglong a joine si piniani nilitum labangso press meet along kaning je kang tumala lalo nomor silong athema kedam tang arni ke litum chitong tang lo lapen laso abang ke ali ke kumat lo ali ke bang akhai jom se ali do ko ilitum gali lasi labang ke ilitum pahepen long le daneng ji lapen abide daneng ji po phansi ilitum kamatha lapen nombor hini long bang ke Siri Gorob Gogoi Karbiang long kewang ajoine ke Karbi atum thang akisung ta awe usi nilitum matha alangli mithang asong Kongres aphan nangga chitong ji aphan si kewang cho lage nangli tumanda chini athe inut
presiden alangli kicu akimi kicu lo alangli bangke Karbi Anglong setame alangli political party do alangli a party bhansi alangli dak nang chumri ki ba along nang chumri bang lo along welcome pilo alangli inut president deputy opposition leader alangli inut president no lada lasi alangli kewang along thangnat akhe nonili tum theglong le labhan sinili tum alangli phan kathek long bangke lahen lo mane ili tum thangnat Karbi Anglong kahenu ason habe akisung habe lason sinili tum thekdam long Kedamtang jakhong ni phai kep lakhaing koiraisi Borjan constituency angkang Borjan BJP Mondol Committee Maipu Sundor Tisu lapen kongchon bang Bapuram rong pia tumpen jalinsi Klemra pet abitu ngatumpen pen India long Guru Purnima arani pachetononsi Hindu animalong isi arani kithi arani talondun labang suaroni Guru mentor lapen than bang atuma phan man kachi PG arani lo bang suarani katalon pon laki guru aphan arnam kardom pilapen ahir jumi kachuhang pon pensi katalon lason si BJP Borjan Mondol Committee penta talon ponsi Borjan constituency angkang prek jam hawar pen bangner kep atuma phan than bang art and culture lapen sport anathu pen langdam si alang tum kacepaduk pen rada hong jayalong mesenanong nam kacepalong dun atuma phan man kedo poho pen archupon HDP pen sarpin potisu karbilong rebirta. Guru Purnima, Pola Bangsa Alam The PNC, India, la BJP government, central government, la tentu state government, tentu la council, ay kadowe directive ting pen, nilipan na Guru Purnima. Pulau Bangsa long Hikha Guru Pulau Bangsa TPC tentu na hejong long social worker la theni elam thepensi nilphan karcho wanglo ini ada saridos manapor ada Borjan BTC chairman tentu board chairman food civil supplies tentu la Borjan Mondol president dan Chenglok dakcharap chitu tu niliham banglo asinili phan mangar chu banglo po pak pen po pak ni lo ni mangar chu lo asilo bang solo karcho bang nili ning samping lo thego pisi ning sama prang da lason to bom tai lo mele central committee pen ke deng pon mong so program lo stame grassroots level ang le lang non du bang grassroots level ang tang pali lo asini lo anta nang le lo lasi guru hisso nona kai bang ke la guru pen hisso lo bang so kachitonte mane bang honute mane bang ke aman pinang ko asinon bang la guru tu ming hon pik pustame la ahisso bang no lo ma guru alam charge dat sondo la pentu ahisso bang a guru pan aman ji pik po sutame la guru bang aku la hisso pujitin te la sonta do la so ko pe je pan abang so program ke deng pon bang ke mi pik lo Pinya Berta lang si Kangton lo kardong.